titenge kuti pamudzi panu pakusowa madzi anthu akufa ndi ludzu. Mukhoza kufuna kufufuza kuti chikuyambisa chimenechi ndi chani. Zitha kutheka kuti chitsime chomwe mmatongamo madzi chauma. Zithanso kukhala kuti madzi akutuluka ku chitsime koma chifukwa cha zifukwa zina madzi aja akumakhala owawa mchere oti simungamwe. Zithanso kutheka zokuti amaliwongo ena akumabwera usiku kudzathira asidi mu chitsime chanu chija, madzi aja nkukhala osamweka. Kapenanso mukumatha kutunga bwinobwino madzi ndi kuyika mu mbiya zanu, koma mwina amaliwongowa akumabwera kudzasakaza madzi aja kudzamwa kumaliza onse, inu kusowa mtengo ogwira. Nchimozimozi ngati mthupi mwanu mukusowa magazi, patha kukhala zifukwa zambirimbiri zomwe magazi amenewa akusowera. Tili ndi magazi osiyanasiyana mthupi mwathu, koma kusowa kwa magazi komwe nditakukambe pano ndi kusowa kwa magazi ofira, anemia pa chizungu, komwe kumapangitsa kuti mpweya usowe mthupi mwathu chifukwa chokuti magazi ofira amenewa ndi amene amayendetsa mpweya kuchoka m'mapapo kupita thupi lathu lonse. Ndiyambe kuona mavuto omwe angakhalepo ku factory kopangira magazi. Tisanafika kumeneko tingokumbutsa kuti magazi onse ofira oyera amapangidwa m'mafupa mwathu, bone marrow. Akapangidwa mmene muja ndi kukhwima amalowa mnjira zathu za magazi, ma blood vessels, ndipo mmenemo amagwira ntchito yake ya utransporter wa oxygen kwa miyezi 4. Timanena kuti 100 to 120 days. Miyezi 4 ikatha, magazi aja amapanga retire ndipo amagaidwa mu chiwindi komanso spleen kapamba. Kuti gazi lofira lipangidwe ndipo likhale lalunga lizitha kugwira ntchito yake ya utransporter, pamafunikira zinthu zingapo monga ngati iron, vitamin B12 komanso vitamin B9. Mene zitikoza kuzinena ngati ma ingredients, ma raw materials, kapena kuti zida zopangira zida zinzake. Ukakhala kuti ku factory kwa magazi kumafupa kwathu kukusowekera zinthu zimenezi, magazi athu amachepa. Pa nkhani yomwe yosowekera zipangiso zopangira magazi, zitha kutheka kuti tikudya bwinobwino zokudya zokwanira zokhala ndi iron komanso vitamin B, koma thupi lathu likukanika kutenga bwinobwino zakudya zija zikagaidwa m'matumbo mwathu chifukwa chokuti m'mimba mwathu munagwidwa matenda, ndiye mukukanika kuyamwa bwinobwino zakudya zija. Pa chizungu timati poor absorption. Kuthanso kukhala kuti kuchitsime kwathu ku factory kwathu kumeneku kuli zipangizo zonse zokwanira, koma mashini amu factory agwidwa matenda. Bone marrow, mafupa athu amatha kugwidwa matenda ndikukanikiratu kupanga mtundu wina liwonse wa magazi. Anthu ena mwina munamvako za aplastic anemia. Zikachitika chonchi magazi onse anthupi amatsika, oyera, ofira, munthu amasowera tu magazi. Zimenezi zimatha kubwera pa zifukwa zosiyanasiyana monga ngati thupi kumangozimenya lokha, kumamenya mafupa athu popanda chifukwa china chilichonse, pa chizungu timati autoimmune attack. Komanso mankhwala omwe tikumwa ngati akansa, akhunyu komanso chlorphenico, tizilombo tina tama virus ngati HIV ndi hepatitis zimathanso kuyambisa zimenezi, komanso munthu umatha kuyamwira kwa makolo. Muchitsanzo cha madzi muja tinanenanso kuti chitsime chitha kumatulutsa madzi, koma madziwo pa zifukwa zina nkukhala owawa. Mthupi mwathu zimathanso kutheka kuti bone marrow ikupanga magazi bwinobwino, koma magaziwo si akolite abwino kuti ndikugwira ntchito yake ya utransporter bwinobwino. Imachitika ngati matenda aja a sickle cell omwe magazi amatuluka opuwala, molo matuluka ozungulira amatuluka ngati chikwakwa, zomwe zimapangisa kuti mpweya usaphatikane bwino ndi magazi, ndipo munthu amatha kukhala ndi anemia chifukwa chosowa mpweya umenewu. Palinso tizilombo tina ti amaliwongo tomwe timaba magazi omwe apangidwa bwinobwino ndi kumayenda mthupi mwathu. Tizilombo timeneti ndi ngati tamalungo, HIV komanso njoka za mimba. Anthu ambiri ife tili ndi anemia chifukwa choti tili ndi njoka za mimba koma sitikudziwa, tikufunika deworming, nkhwala omwe amakokolola ndikuchotsa njoka za mimba mthupi mwathu. Sikozanso kutheka kuti magazi athu akutha chifukwa choti tikutaya magazi ambiri. Kubereka azimayi amataya magazi, kusamba kwambiri, ngozi, njoka za mimba, komanso ngati tili ndi ma ulcers m'mimba kapena m'matumbo mwathu omwe akutulutsa magazi. Tanenanso kuti kumapeto kwa moyo wawo magazi amenewa makaphwanyidwa ndi spleen kapamba, koma pena tikakhala kuti tili ndi kapamba wamkulu amakhala ngati akugwira ntchito yake ija mopyoza, molo moti angogaya magazi okhawo omwe akufunika kupanga ritayawo amapezeka zoti akugaya limodzi ndi magazi ena ambiri, zomwenso zimatha kupangitsa kuti magazi athu achepe. Kapamba ndi chiwalo chimodzi chomwe tikhoza kukhala opanda, ndi achipatala akaona kuti magazi athu akutha kwambiri chifukwa cha kapamba wamkuluyi mangomuchotsa basi operation. Kumaliza ndinene ichi, kusowa kwa magazi, anemia, si nthenda imodzi yokha yayi. Ndi chizindikiro
chizindikiro kuti china chake chikuchitika m'thupi mwanu ndipo chikuyenera kufufuzidwa. Ngati mwakhala kumva kutopa nthawi zonse, chizungulire, mutu kumangopweteka, kupanga phuma kwa nthawi yayitali, ndipo ku chipatala amangokupasani thandizo lomwelo ndipo sizisintha, mwina ndi nthawi yoti mupite kwa akadaulo ena akaoneke bwinobwino magazi anu, akaone kuti chikuchitika ndi chani. Magazi ndi moyo wathu, mpweya ukukhala nawo koma opanda magazi owuyendetsa zili chabe. Ndikhulupirira kuti taphunzirapo zinthu zingapo pa zomwe zimapangisa kuti magazi athu azitha anemia. Tiye tigawaneni ndi anzathu kuti tiphunzire limodzi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.